Hello friends, so welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chu hila cha screen a kipe case number bureau police langa kona case ijat ham khat ukil langa kona kin pe ti ama choi na Gmail a hung am. Ahung a le ipi jeh a hung ham, choi ipi ham. Iten la cha kimat na thei ham. Ahilou a la cha case tamtah um ahin cha case ho ahi na bol ham ti ho. Hin sei diu hin jeh chun bula kona jona gei hin ngaipi un lang channel a tha na hi lungset tan like, share, subscribe nin bolpeh diu no. Ken tiam kipan masang kamin chu Labonga hin ka kipan ka video ho bula kona jona gei nei hin ngaipi hin vetpi jeh un kipa thu ken sei na channel a tha na lungset tan like, share, subscribe nin bolpeh diu no. Ken tiam ve. Direct pan tin cha screen a kahin pe banga cha hi ga ve na le, Cyber Cell India kiti na, Cyber Cell India te le with you always kiti in. Cha hi Bureau of Police Research and Development kiti in, National Highway 8 Mahipalpur kiti in, New Delhi kiti in na. Cha hi khat ga sei leng. Anoi lang chu ga ve leu hen. Child pornography kiti hin, ahilou le pedophilia kiti in, cyber ati in, cyber pornography kiti in, sexual tia kiti in, grooming kiti in na. So hi, isi ale 18 plus video kiti bang hin, 18 plus on open ta i khat thei na. The Criminal Code of India, Section 4 of the POCSO, the POCSO Act 2012, Section number 292, Section 67A and ati na. Cha hi chi amasa pen a ga sei leng chi hoiya hung ji ham ti le na WhatsApp ma hung mai thei hin, tin le na Gmail, email a hung de na. Chi atam jo email a hung hin. Chi email a hung hi atah ham, verified kibol ham, verified copy ham hilou ham, ti chu amasa pen a question man. Chi verified copy hilou, ahi a hi le chi net a hi tamtah umlou de na, ten mi direct a kithot thei lou he chu he. Email a kithot thei lou he. Cha hi police station hung ding, police station a kona ti a, ban nei cha hung de na, ti a case na nei kha a le. Cha hi da ahin thot ham ti le, chi ahin thot hi government tah tah ham ti le, government tah tah hi poi na. Amaho hin sim thu he, chi fraud he na. Fraud hin amaho hin i khat uva, cha hi case ijat ham khat, na hin ta be gu na he na. Na hin ta be diu chi te na cha hi koi ham hin na houpi ding chu le, ukil na kihoupi na, lawyer khat na kihoupi ding. Chi lawyer pa chu na kihoupi ding, lawyer pa hin ipi sei da ham ti le. Choi case aha val leng in case tamtah um in i numei lang sang chapang na ji nei ham khat ahilou le. 18 years noi a ji na nei ham khat pa numei chu 18 years noi hi a le case na nei thei POCSO case hi de na ahilou le porn video lang sang na ve ham khat ahilou le. Iti sei tham ti a he numei i khat silanga na i khat kha a ti tho tabang case ahi ji a chun. Cho tabang hi ken kala thei lou de ahin ti hin de na. Na kihoupi pan number kipe ahin. Na message hung na email a chu number hung kipe tha den. Cha chu na hou ding. Na hou teng cha ama chu ipi sei dang ukil pan. Cho ke ken ka bol thei lou de ajeh chu cho case ha in, ajeh chu chi sexuality lang sang chi ji a chun cho ken ka bol thei lou. Na ka bol a hi la so ta sum tam ta liu de ahin ti de. Sang a chun, number khat ka hin pe hin nang chi pa hi phone in lang kihoupi lang officer hin police in charge ma kom hin case ei tha pe in ti, ti in, ken sum ijat ham khat pe in na. Tama ahin sei diu in. Ahin sei jou teng le ama chu na phone teng le ipi hin ti da ham ti le. Tabang bang hin, sum, i chi jat ham khat nei pe a le ka tha pe de na ahin ti diu hin. Cha na tha lou a le case na nei ding, case na ti i khat na le jail a na lut de section ijat ham khat um ahi na. Cha jo ahin sim na ve thei screen a kipe in. Cho na hin sim lha diu he ti. Na hin sim lha, cho chu jouse chu na hin sim lha pe cho chu na o na thei he na. Na o ding cha chu i kum ijat ham khat na o ding hi lou kum thum hi la na o mai thei. Na thi gei a na o mai thei na lifetime a ding hi mai thei ti a. Na hin su kichat diu he. Na hin su kichat te na chun, ti a kum thum hi la chu, ijat ham khat 30,000, 50,000 lakh khat ni le kilo doh na ve ta. Na ti mai thei na. Kilo doh de sang a tam na lo doh de na. Na thi masang sia chu, na hin na dam a, na dam na, na lo doh de. Na gel teng le chun ipi ham ti le, ahi poi, jan hi hoilam khat a hol ka ding ka thot ning lou le, case ka i khat lou le, ti de na. Tabang lung na hin nei ding, ten na thot de. Na thot teng le bu amaho hin, na hin su chai de ta, imacha hin sei lou de tai. Chi masang sia na thot, masang sia chu amaho na hin doh doh, ukil pa nong na hin doh, na police ho nong na hin doh, tabang case in na tha da ha, na court na che ding ham ti ho chu, kei a hin doh diu. Tin chu mi kicha a sum kithot na na. Fraud ho tamtah jat jat um ahin. Na bol khel a le tabang case na hin sunkhum jeng thei u ahi na. Tua chu ahin sunkhum u hin. Ahin sunkhum, hoiya hin sunkhum le na email a hin sun na vet te na che atah hi, atah hi teitei le na ti din te ma hon na hin contact nalai diu ahi na. Te mi tamtah lungneo a sum kipe ji ahin chu hi, Google a chun search leu chun na het diu hin cha hi chu tamtah tia case kisun ho hi abona fraud hi tia abona police ho no, officer len tah tah in no, declare bol sau ahi na, tabang hung a le na kiven diu ahi tia hi message ahilou le tia hi amahon aha share in. Jia chun to tabang fraudster ho a kona iga kiven na diu chu hi a le tabang message hung a le Gmail hi mana chu WhatsApp a hi mana chu na tahsan lou diu. Ahung ding chu police station a hung ding, police station a kona bou chu nang kom hung lhung ding na. Adang sese chu fraud ahi ti chu iga het diu a kahin deisah in. Ja video kin sem in. Kipa in bul a kona jona gei nahin ngaipeh, nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Channel a athah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diu na kahin tem uve.